بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, nou finn reyni pou komemor evennman ki tre, tre inportan, nou apel sa Al-Isra wal-Miraj. Al-Isra, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn vwayaz depi Masjid Al-Haram dan Makka, li'nn al ziska Masjid Al-Aqsa, Zerizalem. Laba, li finn pran enn eskal. E answit de sa, finn ena bann evennman finn arive. E answit de sa, depi laba, setadir Al-Aqsa Al-Qadim, vie Al-Aqsa, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anleve, inn al ver lesiel. Kot sa zistwar la, nou tou kone e nou bizin ena iman ladan, parski li form parti integrant de nou iman. Alor, kan nou get sa listwar la, nou trouve se enn istwar ki koz lepase ladan, parski ena bann profet ki'nn vini dan lepase. Ena bann leson pou nou tire dan nou lavi azordi. E answit de sa, ena bann kiksoz ki pou arive dan fitir. Alor, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn eskal, e sa eskal la, samem pli inportan ladan, se samem eskal ki apel Al-Masjid Al-Aqsa, e li trouv dan Zerizalem, dan enn pei ki apel Palestinn, ki li bien malere ki sa pei la napa existe zordi. Alor, bann frer, si nou al ninport ki majlis dan bann pei arab, bann dimoun ki koze, koz lor Al-Aqsa, koz lor Zerizalem, parski Zerizalem, li tre, tre, tre inportan pou nou, bann frer. Alor la, nou pou etidie lasivilizasion bien, bien ansien, listwar de limanite an zeneral e listwar islamik an partikilie. Alor, nou pou aprann valer sa plas la. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway so Rasoul alayhi salatu wassalam dan sa plas la. Alor, definitivman, li tre, tre inportan. Alor, kan nou get sa plas la, boukou liv finn ekrir dan lepase lor la. Imam Ibn al-Jawzi finn ekrir liv. Imam Diya al-Maqdisi finn ekrir liv. Ena Rumi, An-Nabulsi, As-Suyuti, boukou liv finn ekrir konsernan Masjid Al-Aqsa, konsernan sa later kot li ete la, sa plas kot li sitie la. Alor, definitivman, nou pa pou kapav rant dan tou detay, me nou pou donn ou enn bon rezime ki mo panse pou pran inpe letan. Alor, ena boukou, boukou, boukou leson a tire ladan. Premie kestion ki dimoun poze, Masjid Al-Aqsa, li trouv dan enn lavil ki apel Zerizalem, e zordi zour li trouv dan sa ki nou apel Lizrael. Naouzubillah. Alor, kan enn dimoun lir Koran, li dir, "E, pe ekrir, pe dir Banou Israil laba." Me eski sa later la apel Izrael? Zame non. Se later Palestinn sa. Kan Allah pe dir ou Banou Israil, Israil, se Yaqub alayhi salam sa. Yaqub alayhi salam, so nom se Izrael. Alor kan Allah pe dir Banou Israil, pe dir bann zanfan Yaqub alayhi salam. Desandans de Yaqub alayhi salam finn form 12 tribi, samem ki bann Zwif dir 12 tribi de Juda. Alor, pa konfonn, bann frer, parski sa li bien, bien inportan sa. Lerla, dan lezane 1940, kan Izrael finn forme, li'nn apel so nom Izrael, parski Yaqub alayhi salam, kouma li nou profet, e se papa de bann de Banou Israil. Alor, nom la, se Israil, se Yakoub alayhi salam. Deziem lavil la, kouma apele? Lavil la apel Zerizalem. Zerizalem, se enn nom latin. An arab, apel sa Al-Quds. Apel sa Al-Quds Sharif, Al-Quds Al-Mubarak, kouma nou pou gete. E answit de sa, apel sa Orshalim. Orshalim, samem veritab nom istorik de sa plas la. Ki vedir sa? Orshalim vedir lavil kot ena Salim. Salim vedir an sekirite kan ou rant laba. Answit de sa, nou vinn sa plas la mem mintnan. Apel sa Baytul Muqaddas, ouswa Baytul Maqdis, ouswa samem nou apel li Masjid Al-Aqsa, ouswa nou apel li Masjid Iliya. Tousala finn mansione dan hadith. Alor, Masjid Al-Aqsa, se dom a larzan ki nou trouve deryer Qubbatus Sakhra. Sa ki nou trouve dom an lor, kouler lor, sa, se nou apel sa Qubbatus Sakhra. Alor, tou sa plas la, se plas beni sa. Li bien gran sa plas la. Alor sa, se lansint sakre, se Haram de Baytul Muqaddas. Mizilman ena trwa later sakre. Premie later sakre, Haram Makka. Nou ena Haram Al-Madani, kot ena Masjid An-Nabawi, kot ena Qabr An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. E answit de sa, trwaziem, nou ena Baytul Maqdis, ouswa sa ki nou apel Zerizalem e alantour de Zerizalem. Alor, nou apel sa Al-Quds. Enn dimoun ki res laba, nou apel li Maqdisi, ouswa nou apel li Qudsi. Alor, ki ete sa, Al-Quds? Ki ete sa, Quds ouswa Qudus dan langaz arab? Alor, nou apel li Tuhr wa Baraka. Savedir, se enn plas ki prop, ki pir, e enn plas kot ena barakat ladan. Alor, se pou set rezon, Bayt, Bayt vedir lakaz, Al-Maqdis ouswa Al-Muqaddas vedir enn lakaz ki pirifie nou. Kan nou rant dan sa lakaz la, alor Allah pirifie nou de tou nou bann pese. Sa ki apel Baytul Muqaddas ouswa Baytul Maqdis. E Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa kouma Sheikh finn fek lir. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي, gloire à celui, c'est-à-dire à Allah, celui ki fer so serviter fer enn vwayaz dan lanwit, depi Masjid Al-Haram dan Makka, ziska Al-Masjid Al-Aqsa dan Zerizalem, الذي باركنا حوله, toutotour sa nou finn anvway nou barakat laba. Nou finn beni sa plas la. Se enn plas beni sa. لنريه من آياتنا. Pou nou montre li konsernan bann sign, Allah so bann sign. Parski Allah so bann sign prezan laba, bann frer. إنه هو السميع البصير. Allah limem li tande, li trouv tou, li tann tou. Alor, barakat, ki ete sa barakat? Barakat ena bann kabar bann profet laba. Kabar Sulaiman alayhi salam, Daoud alayhi salam laba, bann frer. E tou alantour, ena boukou kabar de bann profet. Answit de sa, barakat, parski ena farista an permanans laba. Kouma nou pou gete taler. Barakat, parski laba mem wahi finn desann. Kouma taler nou pou etidie. Barakat, parski kan bann dimoun pou leve depi dan zot kabar, zour Kiamat pou lev laba. E answit de sa pou al plas kot pou fer zizman. Kouma nou pou gete taler. Barakat, parski ena bann larivier laba. Barakat, parski ena bann zarb laba. Barakat, parski ena bann karo laba. Barakat, parski ena bann frwi laba. Tou kiksoz barakat laba, bann frer. Tou kiksoz barakat laba. Allah inn vers so barakat laba. Allah inn fer sa later la vinn enn later sakre. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn bizin pas laba, bann frer. E Masjid Al-Aqsa, kifer taler la nou'nn dir Al-Aqsa Al-Qadim, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa plas kot li'nn fer Miraj, inn al lao la, li anba masjid la. Kot bann dimoun ale al fer de rakat nafil laba. Alor plas la ankor lamem. Alor bann ki'nn ale, inshallah, kapav al vizite, nou apel sa Al-Aqsa Al-Qadim. Ki vedir Aqsa? Aqsa vedir enn plas ki lwin, ki retire, kifer apel li Al-Aqsa, parski kouma sertin bann mufassirin dir, nou apel li Aqsa parski li ti masjid ki pli lwin. Dan dounia pa ti ena masjid pli lwin ki sa, alor apel li Al-Aqsa. Alor, parski se masjid ki pli lwin ki nou finn gagn lord pou al vizite, lakoz samem apel li Aqsa, li lwin, laba. Nou apel li Al-Aqsa parski osi li lwin depi bann malpropte, li lwin depi bann immoralite, li lwin depi bann inpirte. Se sa ki apel Al-Masjid Al-Aqsa. Alor, ena boukou ayat Koran Allah pe koz konsernan sa. Pa tigit sa, bann frer. Ena 11 ayat Koran kot Allah koz konsernan Aqsa, e hadis enormeman boukou. Alor, definitivman, nou pou get sertin seki bann oulama finn mansione, par exanp, Al-Minhaji As-Suyuti mansionn bann ayat Koran dan so liv Ithaful Aqsa bi Fadailil Aqsa. Alor, premie ladan, se ayat de soura Isra ki nou fek mansione. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Gloire à celui ki fer so serviter, nou Rasoul, alayhi salatu wassalam, sorti depi Masjid Al-Haram, inn fer enn vwayaz, inn al Masjid Al-Aqsa, sa plas kot nou finn beni toutotour la, pou li trouv nou bann sign. Alor sa ayat Koran la, kouma Al-Minhaji As-Suyuti dir, فلو لم يكن لبيت المقدس من الفضيلة غير هذه الآية لكانت كافية. Si pa ti ena okenn ayat, okenn hadis konsernan vertu, merit de Masjid Al-Aqsa, samem ti pou ase. Kifer? Allah ti kapav fer so Rasoul sorti depi Masjid Al-Haram, monte ver lesiel enn sel kout. Nanye pa inposib pou Allah. Me non. Allah inn fer li fer sa vwayaz la, al laba. Alor, definitivman, plas la bien inportan. Samem pivo de Miraj. Depi laba mem ki finn ena Uruj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn al ver lesiel. Alor, bann frer, sa ayat Koran la, li tre, tre inportan parski li montre nou vertu sa plas la. Li montre nou ki kantite Allah kontan sa plas la. Alor, enn lot ayat, وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Allah dir dan soura Al-Baqara, ayat 58, e nou dir, rant dan sa vilaz la. Allah donn lord pou rant dan sa vilaz la. Ki vilaz sa? Se samem Zerizalem, Al-Quds, Baytul Maqdis. فكلوا منها حيث شئتم رغدا, manze komie zot anvi ladan. Parski kouma nou gete, ena boukou barakat, ena boukou fri. وادخلوا الباب سجدا, me selman kan ou rant dan laport Al-Aqsa, ou rantre kourbe. Ou rantre pou fer namaz laba, pou fer sijda laba. وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Alor demann Allah pardon, e Allah pou pardonn zot, e Allah pou ogmant rekonpans de bann ki fer lebien. Alor Allah koz ankor sa plas la. Sa plas la, samem Baytul Maqdis, e As-Suyuti dir, zame Allah subhanahu wa ta'ala pou okenn masjid li pa'nn dir, ou rantre, ou fer enn sijda, li pardonn tou pese. Zis laba. Enn sel sijda ou fer laba. Korek. Allah pardonn tou pese. Alor, definitivman, se enn gran, gran, gran masjid. Mintnan, nou rant dan listwar. Ibrahim alayhi salam, bann la pe bril li. Dan Mezopotami, Nimroud ranpli ek dife. Li'nn resi sap avek opresion de Nimroud. Kot li ale, bann frer? Kot li gagn sekirite, se Al-Aqsa. Lut alayhi salam, avek enn pese ki ti ena, malprop, omosekswalite. Kan Allah inn desid pou kraz Sodom e Gomor, parski sa malpropte ki ti ena la, kan Lut alayhi salam inn sorti laba, kot li'nn ale, bann frer? Masjid Al-Aqsa, Baytul Muqaddas, later sakre, bann frer. Kouma Allah dir, "ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين." Dan Soura Al-Anbiya, ayat 71, e nou finn sov li, setadir Ibrahim alayhi salam ek Lut alayhi salam, e nou finn amenn li ver enn later, ki later sa, enn later ki nou finn beni. Benediksion lil alamin, li pa benediksion zis pou insan. Li benediksion pou tou, tou kreasion, tou lemond ki Allah finn fer. Tou lemond ki Allah finn kree, sa se benediksion pou sa bann lemond la, sa. Alor, nou pou trouve, se sa, interpretasion de Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, dan tafsir Ibn Jarir at-Tabari, ki fer, parski li dir, "لأن منها بعث الله أكثر الأنبياء", parski Allah finn avoy mazorite de bann profet laba. Alor, nou rerant dan listwar. Dan kisannla so desandans ena pli boukou profet? Se Seydina Ibrahim alayhi salam. Seydina Ibrahim alayhi salam finn gagn de garson. Ismail alayhi salam, le premie ki ena enn sel profet dan so zenerasion, dan so desandans, se Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit de sa, Ishaq, deziem garson, pa kapav konte ki kantite profet Allah inn avoye dan so de zenerasion. Lakoz samem apel Ibrahim alayhi salam Aboul Anbiya. Alor Ishaq alayhi salam e tou so desandans finn laba, bann frer. Alor Ishaq alayhi salam, answit de sa, Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam finn gagn Seydina Youssouf alayhi salam, Benyamin, li desann Mousa alayhi salam, Zakariya, Yahya, Isa alayhi salam, tou laba. Alor, definitivman, sa plas la, li inportan. E Allah dir, "ولقد كتبنا في الزبور", dan Soura Al-Anbiya, verse 105. E nou finn ekrir dan Zabour. Zabour, se liv ki finn revele lor Daoud alayhi salam. "من بعد الذكر", apre le rapel, "أن الأرض يرثها عبادي الصالحون", parski later pou et erite par bann serviter sin d'Allah subhanahu wa ta'ala, par bann salihin. Alor, kisannla pe koze laba? Ki later sa pe koze dan sa ayat Koran la? Alor, kouma bann mufassirin dir, sa later la, samem Al-Ardul Muqaddasa, later sakre, later sin, se later de Izrael, se later de Zerizalem, se samem ki apel Baytul Maqdis, ouswa Baytul Muqaddas, bann frer. Alor, laba mem, alafin de tan, pou ena bann pli gran, gran awliya Allah, bann awliya kouma nou pou trouve taler pou sorti, pou al laba, pou al laba, pou sorti partou dan dounia pou al laba. Answit de sa, Allah, enn lot plas, Allah dir, "وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot refiz lor enn kolinn ki bien stab. E ena bann lasours ladan. Ki kolinn sa e kisannla sa? Lemond antie pe maltret Sayyidatuna Maryam alayha salam. Maryam alayha salam, se pli gran madam ki limanite inn gagne. "إن الله اصطفاك", Allah inn dir dan Koran. Allah inn donn li lodesi lor tou limanite. Alor, li finn gagn enn zanfan san ki linn marye. Zanfan la, se Ruhullah, Isa alayhi salam. Isa, fils de Marie, alayhi salam. Alor, tou dimoun finn maltret li. Partou, partou, partou. Dimoun inn koz move pou li. Kot linn al, kot linn gagn refiz? Se sa plas la ki Allah pe dir. Alor, linn gagn refiz dan Baytul Muqaddas. Sa listwar ki Allah pe rod montre so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir enn lot plas dan Soura Al-Maida, ayat 21, "Ya qawm, o pep, udkhulul ardal muqaddasa allati kataballahu lakum, wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." O pep, Mousa alayhi salam pe dir so pep, o pep, rant dan sa later sakre la kouma Allah inn preskrir pou zot. E pa vir ledo avek sa, pa ale. Si zot pou vir ledo, zot pou ale, alor zot pou parmi bann perdan. Alor sa later la, sa plas la, samem ki apel Baytul Maqdis. Parey koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "Yawma yakhrujuna minal ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun." Sa zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou tir nou depi dan nou tom, alor nou pou fer vit, nou pou ale. Kot nou pou ale, nou pou al ver enn pier drese. Ki sa? Samem ki apel Sakhra. Samem kibla de tou bann profet ki ti ena avan. Alor, samem ki sa dom, As-Sakhra, li trouv anba sa dom, sa dom ki kouler lor la, ki finn et konstri par Abdul Malik, le kalif Umayyad ki vinn apre. Se enn arsitektir extraordiner. Zame oparavan finn ranz parey. Alor, sa se Sakhra. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wastami' yawma yunadil munadi min makanin ba'id." Min makanin qarib, sorry. Savedir, "Wastami' yawma yunadil munadi min makanin qarib." Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ekout. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ekoute, pou ena enn kikenn pou kriye. Alor, li pou kriye depi enn plas ki pre. Ki evennman sa, bann frer? Se zour Kiamat, kan nou pou leve. Alor, laba mem ki pou ena enn son, ena bann oulama dir laba mem ki pou ena tronpet pou sone par Sayyidina Israfil alayhi salam. Laba mem pou releve. Tou pou releve, bann frer. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura An-Nazi'at, ayat 14, "Fa idha hum bis-sahira." Fa idha hum bis-sahira. Ki'nn arive? Allah pe koz pou rasanble tou bann lezo. Tou bann dimoun ki'nn mor, rasanble zot bann lezo. Alor Allah dir, vwala ki zot resisite, zot refer sirfas later, apre avwar ki nou'nn fini mor. Alor li dir, "Fa idha hum bis-sahira." Kot zot pou trouve? Zot pou trouv enn plas ki apel Sahira. Sahira, ki ete sa, bann frer? Sahira, se enn laport dan Baytul Muqaddas. Se enn parmi bann laport ki ena laba, apel sa Sahira. Alor, Allah dir, "Wat-tin waz-zaytun." Allah fer serman par fig e par zoliv. Sayyidina Uqba ibn Amir al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu dir, "At-tin, fig, se Damas." Se kapital de la Siri, ki Allah sov bann Sirien. E waz-zaytun, zaytun se zoliv, se Al-Aqsa, se samem ki nou apel Palestinn, bann frer, Baytul Muqaddas. Alor Allah fer serman lor la. "Fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu." Enn lakaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet pou nou lev nou lavwa dan zikar. Ki lakaz sa, bann frer? Se samem Baytul Muqaddas. Otan ayat Koran, bann frer, lor enn sel plas. Zerizalem, Baytul Muqaddas, Masjid Al-Aqsa, bann frer. Se sa plas kot nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ale dan Miraj, finn fer eskal. Mintnan nou al get bann hadith. Hadith raporte par Sayyidina Abu Dharr Al-Ghifari, ki trouv dan Bukhari, Muslim. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Abu Dharr dir, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, premie, ti ena enn dimoun inn vini, ena enn riwayat dir limem linn vini, linn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal?" Ki masjid ki Allah finn ranze an premie? Qal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Masjid al-Haram." Masjid al-Haram trouv dan Makka. Qultu, "Thumma ay?" Mo finn dir, "Be apre sa, ki masjid?" Li dir, "Al-Masjidul Aqsa, Masjid al-Aqsa." Qultu, "Kam kana baynahuma?" Komie lane ti ena ant konstriksion Masjid Haram e konstriksion Masjid al-Aqsa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "40 bann ane." E ki ete sa? Se premie konstriksion de Masjid al-Haram e Masjid al-Aqsa ki nou pe koze, ki finn konstri par Sayyidina Adam alayhi salam, kouma riwayat Ibn Hisham dir, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord pou Adam alayhi salam al laba e konstri enn deziem lakaz, setadir enn deziem masjid. Answit de sa, bann frer, lepok Nouh alayhi salam finn ena deliz, tanpet, inondasion, Masjid al-Aqsa detrir. Lerla, deziem ki finn konstrir Masjid al-Aqsa, se Sam ibn Nouh. Rapel sa nom la bien, parski larz mazorite profet se dan so desandans. Sam ibn Nouh, se garson de Nouh alayhi salam. Se enn lot garson. Apre deliz. Answit de sa, Ibrahim alayhi salam inn rant laba, Ishaq inn vinn laba, Yaqoub inn vinn laba alayhi salam, so bann zanfan finn al laba, e answit de sa, finn ena enn gran lasesres. Lasesres mansione dan Koran, dan zistwar de Sayyidina Youssouf alayhi salam, garson de Sayyidina Yaqoub alayhi salam, ki vinn minis dan Lezip. Kan li vinn minis dan Lezip, alor bann ki ti pe res kot Baytoul Muqaddas, zot kite, zot al dan Lezip. Answit de sa, nou konn tre bien zistwar de Mousa alayhi salam ki'nn arive. Mousa alayhi salam, kan finn vini, Faraon ti pe fer bann la kouma bann esklav. E answit de sa, li'nn pran zot, li'nn amenn zot dan later promiz. Ariv dan later promiz, bann Zwif pa le, bann la pa le rant laba. Zot pa le lager. Zot dir, "Oh Mousa, ale twa avek to Rab al lager, nou pou asiz la mem, nou pou gete." Allah bani bann Zwif depi Baytoul Muqaddas. Savedir enn vre Zwif ki swiv Mousa alayhi salam, zame pa met so lipie dan Baytoul Muqaddas. E ena bann Zwif ki kont prezans Izrael laba. Answit de sa, 40 bann ane zot trene laba. Zame zot rant dan Masjid al-Aqsa. Apre sa, vinn Daoud alayhi salam. Daoud alayhi salam vink Goliath. Daoud alayhi salam vinn lerwa. Premie profet rwa de bann zan Izrael, de bann Banou Israil, bann desandans de Yaqoub alayhi salam. Alor, kouma hadith raporte par Al-Bayhaqi, alor Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu dir, "Inna Allah azza wa jal amara abdahu wa nabiyahu Daoud alayhi salam an yabniya lahu baytan." Allah finn donn lord a Daoud alayhi salam, so serviter, so profet, pou ranz enn lakaz. Lakaz, setadir enn masjid. La, li vinn bien, bien inportan. Ki kote pou ranz lakaz la? Alor, kouma hadith la dir, "Haythu tara al-malak shahiran sayfa." Ale, o Daoud, get enn plas. To pou trouve enn plas kot enn Falistin lev enn lepe. Alor, li aste sa later la, enormeman boukou lor. Answit de sa, li koumans konstriksion. Li pa trouv konstriksion. E fini kit dounia, li ale. Kisannla ki trouv konstriksion, kisannla ki konplet konstriksion? Se Souleyman alayhi salam. Se pou set rezon, zame pa pou ena lape laba. Parski bann Zwif dir sa tanp de Salomon. E aster la, li anba Masjid Al-Aqsa. Bizin kraz Masjid Al-Aqsa pou relev sa lao, pou bann Zwif zot Mesi Dajjal regne. Naoudhu billah. Laba mem lafin de tan, Dajjal so kartie zeneral. Alor, kan taler nou pou gete, Suleyman alayhi salam konstrir sa, bann Izrael vinn pli lao ki tou, Banou Israil. Answit de sa, zot reperdi ankor. Zot reperdi par bann Babilonien, par Nebikadnezar. Alor, Nebikadnezar, kisannla sa, ena trwa mizilman ki pou konkerir lemond an antie. Kouma paret dan hadith, Suleyman alayhi salam, deziem Dhul Qarnayn, trwaziem se Imam Mahdi. E ena de kafir, premie kafir se Nebikadnezar, li kontrol, li kraz Masjid Al-Aqsa net. Answit de sa, li perdi sa avek bann Pers. Bann Pers rekoumans konstrir Masjid Al-Aqsa. Enn ti plas. Answit de sa, vinn bann Romin ki negliz li konpletman. Ziska ki nou Rasoul, alayhi salatu wassalam, al laba dan Miraj, dan Isra wal Miraj. Answit de sa, kan Omar radiyallahu ta'ala anhu konkerir, li rekonstrir Masjid Al-Aqsa. Alor, bann Zwif pa kapav claim nanye laba, tou manti, seki zot koze. Tou seki inn fer, se nou, nou'nn fer. Answit de sa, finn ranz, mizilman reperdi ankor, Salahuddin Ayyubi rekonkerir sa ankor, mizilman reperdi ankor. Alor, lager krwaze, se lager laba. Parski bann franmason, ouswa bann zionis, zot dir ki anba Masjid Al-Aqsa, ena trezor de Salomon, de Suleyman alayhi salam. E laba mem ki zot finn zwenn seki nou apel Baphomet, le Satan. Sa, se listwar de la franmasonri ki pe fer zot kontrol lemond azordi. Inn donn zot pouvwar, naoudhu billah, pa kone ki vre, ki pa vre. Answit de sa, deziem hadith. Bon, nou kone ki Islam, enn zour, pou rekonkerir sa. Nou ena enn lot hadith, hadith raporte par Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, ki montre nou ki al-Qibla, premie Qibla pou bann mizilman, sete Baytul Muqaddas. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer namaz, ena riwayat dir 16 mwa, ena riwayat dir 17 mwa. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer namaz dan sa direksion la. E premie namaz ki Qibla finn sanze, kouma hadith raporte dan Bukhari, se namaz Asar. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe lev so latet, ti pe gete, bann frer. Li pa ti kontan, parski bann Zwif, kan fer ibadat, zot fer namaz dan sa direksion la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Nou trouv twa pe vir to latet, to pe get lesiel. Alor nou pou donn twa enn Qibla ki pou fer twa kontan. "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Alor vir to vizaz vir Masjid al-Haram. "وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره." Pe inport kot to ete, alor vir to vizaz direksion Masjid al-Haram. Alor Sayyida Aisha radiyallahu anha dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi, ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou kout kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena enn dezir, alor Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki Rasoul demann li, Allah fini akonplir dezir la. Alor sa evennman la finn vinn dan mwa ki pe vini apre, se mwa de Sha'ban. Dan le mwa de Sha'ban. Answit de sa, nou ena hadith Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Hadith kot pe raport nou evennman de mirak, de pe rakont nou evennman de Al-Isra wal Mi'raj. Alor, ki ena dan sa hadith la? Hadith la raporte par Imam Muslim, dan ki liv? Kitabul Iman. Savedir, si pena iman, si ou pa krwar dan Mi'raj, ou pena iman. Alor, Miraj finn fer avek lekor e rouh toulede. Sa se aqida Ahlus Sunnati wal Jamaa. Alor ki ena dan hadis la, li dir, "Wa ataytul Buraq." Alor, mo finn al Buraq, mo finn al kot Buraq. Buraq finn et amene ver mwa. Ki ete sa, li koumadir ant enn bourik e enn mil. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mont lor Buraq. Alor, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ariv laba, li finn atas Buraq avek enn miray. Ok, avek enn halqa, ti ena enn ron, enn miray. Apel sa kot bann profet ki'nn vinn laba, inn pran zot zanimo, inn atase laba. Alor, ki plas sa? Sa plas la inportan, terib, parski samem ki apel Haidul Mabka. Se miray, mir de lamantasion, kot bann Zwif ale fer zot lapriyer. Alor, laba mem plas kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn atas Buraq. Answit de sa, li'nn rant dan masjid, li'nn fer de rakat namaz, kouma hadis la ale ki Jibrail alayhi salam finn vini, finn amenn de resipian, enn resipian ena dile, enn resipian ena labwason, al-khamr, labwason alkolik ki fer sou lezon. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran dile, li'nn bwar. Alor, Jibrail alayhi salam dir li, "To finn swazir al-fitra, to finn swazir bonn natir," e lerla finn elev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ziska Jannat. Alor, kouma nou'nn gete, Ahlus Sunnati wal Jamaa, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn fer Miraj avek so lekor e definitivman avek so rouh, toulede. Savedir, si enn dimoun vinn dir ou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn al ek so lekor, alor li'nn fer koufr e li'nn sorti andeor Ahlus Sunnati wal Jamaa. Answit de sa, Buraq, li sorti depi lemo barq. Barq, ki vedir sa, bann frer? Barq vedir zekler. Alor, kifer apel li, li sort dan sa mo la? Parski Buraq ti pe al vites zekler. Deziem, kifer apel li Buraq? Parski li ti pe briye kouma zekler, li ti kouler blan. Alor, trwaziem, se al-halqa. Al-halqa, kouma nou'nn dir, se enn ron ki finn atake lor miray, lor sa mir de lamantasion kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn atas sa Buraq la laba. Answit de sa, hadis Abu Hurayra radiyallahu anhu, ki raport nou, ki montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer imam laba. E 124 000 profet inn fer namaz deryer li. Alor, sa se enn hadis ki bien, bien, bien inportan, bann frer. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou enn tigit zistwar ki li'nn trouve laba. Li'nn trouv enn dimoun, fa idha Musa, Musa alayhi salam, rajul darb ja'd, ka'annahu min rijali Shanu'a. Musa alayhi salam ti brin, li pa ti kler. So seve ti tourne, li ti parey kouma enn dimoun ki sorti depi Shanu'a, se enn landrwa dan Soudan. Tandi ki Isa alayhi salam ti bien kler, ti zoli, ti kler, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. Naoudhu billah, Musa alayhi salam osi bien zoli. Alor, lerla dan hadis la dir, fahanatis salat. Savedir, ler namaz inn vini, fa ammamtuhum. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer imam e 124 000 profet inn fer namaz deryer li. Alor, 124 000 profet, zame pa'nn reini dan dounia exsepte dan enn sel plas. Se Baytul Muqaddas. Alor, avan kreasion lesiel e later, Allah ti reini tou bann rouh. Ti dir zot fer enn pak, tou bann rouh de bann profet. Fer enn pakt ki si Rasoulullah, kouma raporte, kouma ena dan Koran, si Rasoulullah vinn dan zot lepok, sallallahu alayhi wa sallam, alor ki zot pou fer? Zot pou ena iman lor li, zot pou amenn li, zot pou defann li, zot pou swiv li. Alor, sa evennman la finn repete lor later. Mintnan, imam, se Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Se limem sef de tou bann profet. Se limem imam de tou bann profet. E se limem pli meyer ki tou bann profet. Alor, li'nn debout devan, e 124 000 profet inn fer namaz deryer li. Alor, pena okenn plas lor later ki 124 000 profet finn reyni, exsepte sa plas la, bann frer. Answit de sa, ena bann hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn revelasion laba. Kouma hadith raporte par Imam Yaqub ibn Sufyan al-Basawi dan so Tarikh. Raporte ankor par Ibn Asakir dan Tarikh Dimashq, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, An-Nubuwwa finn et revele lor mwa dan trwa plas, dan Makka, dan Madina e dan Sham. Sham, ki ete sa, bann frer? Sham, aster la, se Palestinn, setadir Izrael, se Lasiri, se Liban e se Zordani. Tousala apel sa Biladu Sham. Ena boukou problem laba, bann frer. Lasiri, gran problem. Palestinn, zot deza prizon. Pena pli pir prizon ki sa lor later. Paspor bann Palestinien pena, bann frer. Alor, revelasion finn revele laba e isi, ki pe dir Ash-Sham, se Baitul Muqaddas, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn revelasion laba. Answit de sa, hadith Abu Darda, kot montre nou ki kan nou fer enn namaz laba, nou gagn rekonpans 500 namaz, bann frer. Alor, nou fer enn namaz, kouma hadith la raporte par Musnad al-Bazzar. Dan Masjid al-Haram, 100 000, dan Masjid al-Nabawi, 1000, ena enn riwayat dir 50 000, e dan Masjid al-Aqsa, 500, ena enn riwayat dir 25 000. Alor, Masjid al-Aqsa, se trwaziem plas ki pli inportan pou bann mizilman, bann frer. Answit de sa, definitivman, nou koz konsernan valer Masjid al-Aqsa, parski nou inportan pou nou kone ki kan nou rant dan Masjid al-Aqsa e nou sorti andeor Masjid al-Aqsa, li koumadir tou nou pese inn fini efase, koumadir aster la nou pe pran nesans. Alor, nou retourn deryer. Suleyman alayhi salam, ki finn konstrir Masjid al-Aqsa, bann frer. Savedir bann djinn, bann dimoun, bann farista, tou inn konstrir Masjid al-Aqsa. Samem ki bann la dir Temple de Salomon. Alor, sitan li'nn kontan, sitan li'nn kontan kan sa inn fini konstrir, ki li'nn amenn, li'nn invit tou bann Banou Israil, bann desandans de Yaqoub alayhi salam. Li'nn koup boukou bann zanimo. Li'nn fer sakrifis, donn manze. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Oh, Suleyman alayhi salam, otan to'nn kontan. Me demann mwa, mo pou donn twa." Alor Suleyman alayhi salam demann trwa kiksoz, e definitivman li gagn touletrwa. Premie kiksoz, ki touletan kan li fer enn zizman, zizman la bizin an akordans avek seki Allah anvi. E Suleyman alayhi salam zame pa'nn donn enn zizman ki ena erer ladan. Deziem, donn li enn rwayom ki personn apre li zame pa pou ena. Suleyman alayhi salam inn gagn enn rwayom ki personn pa finn ena. Ziska divan ti lor so kontrol, djinn ti lor so kontrol, fourmi ti lor so kontrol, zanimo ti lor so kontrol, tou kiksoz ti lor so kontrol. E trwaziem dwa ki li dir, ya Allah, ki donn li, se ki tou dimoun ki vinn dan sa masjid la avek lintansion pou fer namaz, li sorti dan sa masjid la koumadir enn zanfan ki'nn fek ne, tou so pese efase. Alor, definitivman, se enn gran plas kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ale, bann frer. Inn montre nou ki nou bizin ale. Answit de sa, hadith Maimouna. Kouma nou dir, ena boukou, boukou, boukou. Si nou pou rakonte, ena tro boukou. Hadith Maimouna, kouma hadith raporte par Abu Daoud, li vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, dir nou konsernan Baytul Muqaddas." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al laba e fer namaz laba." Alor, sa ler la, sa lepok la, ti ena lager laba, parey kouma aster la. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Anvway delwil laba, afin ki ena bann lalanp laba, met delwil dan sa lalanp la, pou bann dimoun met delwil pou fer sa lalanp la alime dan Baytul Muqaddas." Sitan li inportan, ou pa kapav ale, me anvway kiksoz laba. E bann oulama explike ki ete sa kiksoz la mintnan. Ki Rasoulullah finn anvi dir, se anvway ou kas laba. Donn charite laba. Si ou pa kapav ale, anvway ou larzan, anvway, koum donn charite dan Baytul Muqaddas. Ena bann foukara laba, bann mizer. E samem letan, problem laba, problem, bann frer. Zwif pe kontrol laba. Alor, bizin pa bliye bann la zame. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al laba, fer namaz laba. Si ou pa kapav ale, anvway kiksoz laba." Sa lepok la, delwil ti bien inportan, parski ti pe servi lalanp. Alor, anvway delwil pou alim sa masjid la, pou donn lekleraz dan masjid la. Alor, samem touletan anvway larzan laba, kouma bann oulama dir, pou donn sadaqa laba, bann frer. Answit de sa, hadith Abi Saïd Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, e ena ankor boukou bann lezot sahaba finn raport sa hadith la. Ki hadith sa? Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid." Pa pran zot samo ouswa zot montir, pa atas zot montir, pa fer okenn vwayaz ver okenn masjid pou al fer ibadat laba, pou al fer sizda laba, exsepte trwa masjid. Al-Masjid Al-Haram, dan Makka, wal Masjid Al-Aqsa, e deziem Masjid Al-Aqsa, e trwaziem masjid, mo masjid, Masjid An-Nabawi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, kouma Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayh dir dan Fathul Bari, li dir kifer, parski sa trwa masjid la, se bann masjid de bann profet. Sa trwa masjid la finn et konstrir par bann profet. Masjid Al-Haram, se nou qibla. Nou al fer Hajj laba. Masjid Al-Aqsa, se qibla de tou ummat avan ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Masjid An-Nabawi, se masjid ki finn et konstrir, ussisa ala taqwa, finn et konstrir avek at-taqwa, avek lapiete. Alor, nou bizin ale sa trwa plas la. Alor, bann frer ki pe deza ale, em Makka, Madina, al fer enn ti letour, al vizit Masjid Al-Aqsa, bann frer. Sinon, demin, Yahoud pou vini, pou detrir li, mizilman pa pou mem pran kont. Mizilman pa pou mem kone ki ti ena laba. E se samem avek zot fos lafouy arkeolozik anba. Samem zot pe rod fer, masjid la grenn par limem. Answit de sa, bann frer, hadith Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou met ihram laba. قال: من أهل بعمرة من بيت المقدس غفر له. Selwi ki met ihram depi Baytul Muqaddas pou al fer Umra, Allah pardonn li. Alor nou pou trouve ki boukou bann sahaba finn fer sa. Par exanp, Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu finn sorti depi Masjid An-Nabawi, finn sort depi Madina, finn al Zerizalem. Linn met ihram depi Zerizalem, answit de sa, linn vini. Li anvi gagn sa rekonpans la, bann frer. Answit de sa, hadith Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Lor verti res laba, viv dan sa plas la, bann frer. Alor, plas la, li bien, bien inportan, kouma nou gete. Rasoulul Huda sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya Muaz, o Muaz, inna Allah azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer konkerir Ash-Sham." Ash-Sham, se samem kouma nou explike. Min ba'di, setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prediksion sa. Allah pou fer nou konkerir Ash-Sham. Answit de sa, ki pou ena laba? Alor, depi Al-Aris, Al-Aris, se le nor de montagn Sinaï, ziska Efrat, Al-Fourat, dan Irak. Sa pou vinn pou mizilman. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rijaluhum wa nisa'uhum wa ima'uhum murabituna ila yawmil qiyamah." Sa bann dimoun, bann zanfan, bann madam, bann esklav ki ena, bann misie ki res laba. Savedir sa laba ki ete, se dan Baytoul Muqaddas, e dan sa rezion Palestinn la, toulezour zot res parmi bann murabitoun. Savedir zot res dan jihad ziska kiyamat. Zot gagn sa rekonpans vey frontier mizilman la, mem si zot pa pe fer li. Alor, dan lot riwayat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann frer, li dir, "Man ikhtara minkum sahilan min sawahili Sham aw il-Baytil Maqdis, fahuwa fi jihadin ila yawmil qiyamah." Selwi ki swazir kot, lakot de Bilad Sham, kom enn plas pou li reste. Savedir Liban, Palestinn, Zordani, Lasiri. Ouswa li swazir pou res dan kot Baytoul Muqaddas. Alor sa dimoun la, li dan jihad ziska kiyamat. Answit de sa, bann frer, hadith Zu Asabi. Ti ena enn sahaba, nou ti pe kriye li Zu Asabi. Savedir selwi ki ena bann ledwa. Li ti apel Thawban At-Tamimi radiyallahu ta'ala anhu. Alor li dir, "O mesaze d'Allah, si apre nou, nou pou trouv bann fitna, bann dezord partou, si nou pe bizin kit Madina pou ale, ki kote nou al reste?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alayka bi Baytil Maqdis." Al res kot Baytoul Muqaddas. To pou ena to bann zanfan pou grandi laba. Zot pou al Masjid Al-Aqsa gramatin tanto, bann frer. Sa se valer Al-Masjid Al-Aqsa. E ki ena dan Masjid Al-Aqsa? Dan Masjid Al-Aqsa, kouma paret dan lezot bann hadith, ankor, bann frer, hadith raporte par At-Tirmidhi, hadith raporte par Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu. "La tazalu ta'ifa min ummati ala ad-dini zahirina li aduwwihim, qahirina la yadurruhum man khalafahum, hatta ya'tiyahum amrullah wa hum kadhalik." Alor, pou ena enn group de bann dimoun, se bann awliya Allah, toultan zot pou lor laverite. Zot pou ferm lor laverite. Mem dimoun kontradir zot, zot pa pou kas latet avek sa. Ziska kiyamat pou vini, zot pou lor sa mem pozision la. Alor bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, wa ayna hum?" Sa bann wali Allah la kot ete? Sa bann salihin la kot ete, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Bi Baytil Maqdis," zot kot Al-Baytul Maqdis, aw wa aknafi Baytil Maqdis, ouswa zot pe res pre kot Baytul Muqaddas. Alor, dan sa lavil la, pre kot Baytul Muqaddas, se dan Palestinn an zeneral, bann frer. Alor, ki pou ena laba? Pou ena le dernie bey'a, bann frer. Bey'a avek Imam Mahdi, lepok, dernie lepok de tan. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yakunu fil Baytil Maqdis bey'ata huda." Laba mem dan sa masjid la, pou ena dernie bey'a, bey'a de la gidans, dernie konba, dernie lame kont Dajjal, bann frer. Lerla mem pou sorti depi laba, pou al dan enn lavil ki apel Loud, ki trouv 38 kilomet depi Zerizalem. Laba mem Isa alayhi salam pou touy Dajjal, bann frer. Alor, zahirin ala al-haq. Se sa bann la ki dan laverite. Laba ki laverite pou retourne, bann frer. Laba ki lafin de tan pou vini. Laba, se koumansman de tan, inn vini bann profet, e laba mem pou fini, bann frer. Se sa, Beytul Muqaddas. Answit de sa, hadith Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu. Ki plas sa? Se plas kot nou pou leve zour Kiyamat, bann frer. Avan sa, avan lafin de tan, avan zizman dernie, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann dimoun pou rod bann plas pou reste, pa pou kapav, pa pou gagne. Exsepte Beytul Maqdis. Khayrun lahu, meyer pou bann la, aw ahabbu ilayhi min ad-dunya jami'an. Lafin de tan, plas pli meyer pou reste, se Beytul Muqaddas. Sa plas la, e li pli meyer ki dounia tou antie. Samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma hadith dan Samura, raporte par Samura ibn Jundub, radiyallahu ta'ala anhu, "Innakum tahshuruna ila Baytil Maqdis, thumma tajtami'una yawmal qiyamah." Ou pou leve dan Beytul Muqaddas, answit de sa, ou pou rasanble zour Kiyamat, bann frer. Nou pou leve laba an premie, Beytul Muqaddas. Alor ki ena koumsa, kan nou get bann sahaba radiyallahu ta'ala anhu, parey kouma Makka, sa plas kot ena Makka, Kaaba ete la, Haram Makki an zeneral, mem plas lao, sa plas la kontigne res sakre depi anba ziska lao li haram. Parey koumsa mem, kouma Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, Masjid al-Aqsa e tou sa Beytul Muqaddas, depi dan dounia ziska lesiel, li sakre, bann frer, e ena enn plas ki'nn bare laba, apel sa Beytul Muqaddas. Answit de sa, bann frer, Beytul Muqaddas, kouma nou trouve ki bann profet finn konstrir. Alor, selon Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, pena lespas de 1 pous, exsepte ki ena enn farista ouswa enn profet finn met so latet, inn fer sizda laba, bann frer. Alor, li dir, al laba, parski kan zot pou fer sizda, sertennman zot sizda pou match sizda de enn profet. Answit de sa, Beytul Muqaddas, nou tou toultan tande. Ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so kabar ziska so mimbar, ena enn bout dan Jannat, non. Ena boukou bout dan Jannat koumsa, inshallah, nou pou explike apre. Par exanp, larivier Nil dan Jannat. Boukou plas koumsa. Beytul Muqaddas, kouma Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu dir, Beytul Muqaddas min Jannatil Firdaus. Beytul Muqaddas, sa bout la, se enn bout dan Jannatul Firdaus. Alor Allah ti anvi so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al dan Jannatul Firdaus ki dan dounia, lerla amenn li dan Jannatul Firdaus ki ena dan axirat. Answit de sa, Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala, ena boukou ki li dir so bann konpagnon ki ti ansam ar li. Li al laba, li dir, "O bann konpagnon, tou zot pese inn fini efase. Alor, leres de zot lavi mintnan, get bien ki zot fer." Koumsa mem bann tabi'in finn vini, bann frer. Alor, nou pou trouve ki ena bann hadith ki rakont nou ki enn laport Jannat ouver lor Beytul Muqaddas lao. E rahmat Allah e bonte Allah desann ladan tou le matin. Parey koumsa mem, tou le matin, e ena riwayat dir tou le swar, 70 000 farista desann laba dan Beytul Muqaddas. E zot pa remont lao. Zot res laba mem ziska Kiyamat. Tou le matin, 70 000. Tou le matin, 70 000 farista. Samem zot plas sa laba. Ziska Kiyamat, zot res laba mem, bann frer. Alor sa, se Beytul Muqaddas. Alor, ena bann riwayat dir, parey kouma enn dimoun, li ena boukou kas, li ena boukou larzan, me ladan, bann frer, ena enn bout trezor ladan. Alor, li pa kas latet ek okenn bout kas li. Gramatin, kan li leve, li get trezor la an premie. Parey koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala. Tou le matin, li donn enn atansion spesial a Beytul Muqaddas. Avan ki li donn atansion spesial a tou bann lezot plas. Sa, se Beytul Maqdis. Bann ki res laba, se bann vwazin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah pa pini so bann vwazin, bann frer. Alor, Kouma enn lot riwayat dir, tan kiyamat pa pou vinn pre osi lontan ki Allah pa pou fer tou so bann serviter, bann meyer serviter, vwayaze, kit tou dunya, al res dan Baytul Muqaddas. Alor, definitivman, bann frer, se enn parmi bann meyer plas ki finn existe. Alor, nou rezim tou. La, nou aprann enn sel plas dan Miraj. Se Baytul Muqaddas. Si nou pran sak bout dan Miraj, koumsa nou explike li boukou. Alor, Imam Al-Alousi, rahmatullah alayh, li dir, Miraj, se meyer lanwit pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski li finn al zwenn Allah. Lanwit kot meyer pou nou, pou nou fer ibadat, se Laylatul Qadr. E lanwit ki pli meyer pou tou bann lemond, tout limanite, se lanwit de nesans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, Ahlus Sunnati wal Jama'a, nou reyni pou ekout sa bann evennman la. Nou gard sa vivan, bann frer. Sa inportan. Nou viv avek sa bann evennman la. Demin pou arive, tou problem pou ariv laba mem. Ou deza inn fini tande. Alor nou kone ki ena laba. Nou kone ki so valer ena laba, bann frer. Koumansman, bann oulama ti pe anpese pou al laba, parski se ti enn later de koufr. Apre, zot inn sanz fatwa, ki fer? Parski si nou pa ale, bann la pou fer seki zot anvi laba. Enn Palestinien ki res dan Zerizalem pa gagn drwa rant dan Masjid Al-Aqsa, exsepte dan Ramadan, bann frer. Alor nou, nou pe gagn sans. Allah pe donn nou lokazion, alor anou sa plas la, bann frer. Mem tigit nou vizit li. Anou viv enn tipe avek listwar. Anou konn enn tipe avek nou listwar. Anou viv enn tipe avek nou mintnan. E anou konn enn tipe ki pou arive alafin, dan akhiruz zaman, bann frer. Sa, sa Baytul Maqdis. Sa, sa Baytul Muqaddas. Se sa pwin ki Allah inn swazire pou anlev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou amenn li zwenn li, bann frer. Alor, sa mem pwin pivo ki ti pli inportan ladan. Kar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti tris. So madam Sayyida Khadija radiyallahu anha kit dunya. So tata Abu Talib kit dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam abat. Apel sa lane la Amul Huzn, lane de la tristes. Me Allah kouma amenn gete dan leker Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li dir li, "O mesaze d'Allah, to pa tousel twa. Ala mo fer twa zwenn tou profet. Twa, to zot sef, twa. Twa, to zot lider, twa. Se tomem Sayyid, tomem le sef." Alor, pou donn kouraz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou rankontre Allah, pou trouv Allah, pou konverse avek Allah direkteman, bann frer. E tousala finn pas par enn eskal obligatwar, se Baytul Muqaddas, later sakre, lakaz sakre de Zerizalem, lakaz sakre de Baytul Muqaddas, se samem ki apel Masjid Al-Aqsa, bann frer. Alor nou trouve ki Masjid Al-Aqsa, li beni. Masjid Al-Aqsa, tou partou beni laba. Palestinn, se enn plas ki beni. Alor, bann frer, ki nou fer dwa avek Allah, pou ki Allah sov bann Palestinien, bann frer. E ki Allah refer Islam vinn lao, kar tann mizilman, bann la respe nou, bann frer. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.